anunciar mejor la cuaresma de Sevilla. Vamos a echarle carta, que lo que lleváis encima son los sueños sevillanos heredados de familia, la entrega de tantos barrios con sus promesas cumplidas, la plata de tantos pasos y el oro de sus pastillas, y la cruz que tanto pesa Sevilla, cargada con sus pecados, madera noble y sombría que imponente nos delata como hijos de María. Porque lo que lleváis encima es el amor entregado, la misericordia infinita, el pueblo enfervorizado con su cosa, su manía. 7 noches, 7 días, todos ellos enlazados en un rosario de armonía, del clavel, la bugambilla, enredadera de versos de la saeta vencida por aquellos que se fueron entonando esta letrilla. Y llego, Padre nuestro, y me pongo de rodillas para decirte, Maestro, que vengo desde Sevilla, que tú allí no estás muerto, que vives todos los días, que siga abierta tu iglesia y en ella las cofradías. Venga de frente, señores, más a tierra la trasera, que no roce la madera testigo de sus dolores con ese manto de estrella. Y faz que puso al hombre